Бу 1929 сыллаахха манна быһырга Сырдык Улус диэн ТСОС ааманы тэриллэн турар. Хүрбэ хаһайыстыба кыттыһан 1931 сылдаахтан колхоз быһыытынан үлэтин хаҕалаабыта. Сырдык Сулус колхоз оҕолоро, сиэттэрэ Кыайыы 75 сылыгар дьоммут сэргэбит хаччы хомуйан, ким төһө кыайарына хомуйаммыт бу иһин бэйэбит санаабытыгар үчүгэй баҕайы сквер хайааммыт дьоммутугар өйдөбүнньүк бэлиэ курдук буоллун диэммит уонна кэнчээри ыччаттарга хааллын диэн оҥорон оҥорбуппут. Сырдык сулус холкуостан 18 киһи сэриигэ баран кыттыбыта. Эргиллэн кэлбиттэрэ баара-суоҕа биэс эрэ киһи, 13 киһи сороҕо суох уонна онно сэрии толоонугар охтубуттара. Онон ол дьоммутун кэриэстээммит бу оҥорбуппут бу былыр биһи өбөгөлөрбүт манна олорон ааспыт үлэ хамсаан ааспыт бэлиэ өйдөбүнньүк сирдэрэ буолар. Онон биһи тутуук баар тэрээһиннэрбитин игин мантан инньэ бу сиргэ ыытыахпыт. Кытыча Хүрбэккэ сылга саха автономията тэриллибитэ 100 сыла бэлиэтэнэринэн сибээстээн кинигэ тахсыахтаах. 100 лучших общественных инициатив диэн республика үрдүнэн бу конкурс тэриллэн онно биһи сквербит республика кинигэтигэр киирбитинэн биһи олох үөрэн тураммыт бу администрация нэһилиэкпитигэр администрация махтанабыт сырдык сулус ыччаттара оҕолоро сиэттэрэ диэбит тыллартан биһи үрдээҕин үөрэн астынан турабыт.